Minerva Butak Ortesa iti Cagayan, babaen iti biyang ni kadaniw Fridalin Ortesa Bulando iti nagatutuan Gataran Cagayan. Wen kakabsat ken papagayam adda dagiti tiempo nga unos nga dumteng iti biag tayo. Iti taeng apagtiyanan uray kasano ti katibker na ket addan tulatta gundaway nga marakrak. Marsuod iti natibker nga pundasyon ngem babaen dayta nga pasamak wenno pagteng ket agbalin nga karit tapno si tayo ket tumibker. Tinatibker nga pundasyon iti taeng ket awan to pulos makarakrak inton kaanuman. Ket dayti nga daniw ket naggapu iti natadem nga kapanunutan babaen iti daniw. Ikadaniw Minerva Butak Ortesa Gabuyo dayti ket napaulwan iti taeng. Mariparkon iti nagputiman iti anay iti sallabawan. Sinurot na ti adigi immalatiw iti kadsaaran. Naigulgul gayamen iti lati iti atep ita tanarsuden iti nangmuli kanyak ataeng. Sen naayak iti panaggapon iti sipnget. Taupat nga aniniwan jakmet mariparen. Saanen alumtaw ayek-ek ni buridek awan payen agtalukatik asaltek. Kaya alutiit nga kunada. Jak mas baalan panagsaning to'y nakem. Jakon maisubli dagiti pagteng insiwet man panagtayek ti panawen. Narakraken dinatibker nga taeng. Amok agtaw-tawatawak ita kaltaang wenno iti kaltaang rinabii sa innek ko jak na itemkan ni buridek saksakruyen piliday. Di na may tarayan gusod ti sanaang. Makapalatingit mayan natop dagiti naglabas nga unos iti biag tayo. Wen kakabsat ken papagayam hantay mapupuutan dagiti nga pagteng. Sapay kuma iti taeng ket agtaginayon iti namnama tapnuhan tayo maawanan iti kired ken piksa. Ket agyaman na kadaniw Minerva Butak Ortesa Gabuyo iti Gataran Cagayan. Ayan ni kadaniw